Matara tula Samoa Entertainment TV mai pia mana Samoa le mai foi tula. Ua taunu wai nei whanua se vaengo le ula kapia le toa Samoa, ma whaatumuli ai le malai wa lele le puana po le whaatalinga. Na tuai taunu le wa, sa tu e tūlau ile ele sultasi PM peitai, whaato atuta mai le tau se fululua le wameau. Ele ngata ina tuai taunu ule wa lele, aina whaifo isi tuai o nao mai whafo le ula kapi. O au ainga ma matua ai o woa le au, ma le tunu ulau tele, na mō li mawina le whaatali le malai wa lele. Ele ngata o tonu le whale whaatali pāsese, e la tale ono se launa iai. Ai ese mai li silia i le whase lau, le vaenga tala vau lena fe ei whafo malunga pākau ta vale. O tangata u whaatanga i leo leo e fe ei, ma pepese, ma whae ea la taupu leo te tele le whaatanga ina i leo leo peitai. O tu sa loto lava iai e leo leo le awa noa le puana po. No mai whafole au, whaile lotu whaftai. O le vai kaka o le te fō. O le whanamatu ina o le whanam mai o le iso. E le titi si taimi kako te sāri e a kei. A whai o le maua e le mai kai. A wha ma fua le wa o wa tōru. Sāri e aisa. E le ama le pepe o wha o tama. O le pepe whakasau ina te mata. Ai au mai o le while mu. E mo moi mai o na mea lupa. O le alofa tu noa. Le alofa tu noa lea. Sa ele whanala. Sa ele na tota. Pare kia mai ni tau reo ya. A o mato whao pēa ai le kumu mao. I le iwa mai asa sai ai. Ma whaatino la lato siva tau i le awal tele. E tali atuai tapo inga fia se lau. Lea nei whafo mai. Malunga i le pākau ta vale. Maanga ia tuai lo i pasi, mo le whalitali malo, o le Return to Paradise i le whanga, tolu pasi whaapitoa, lea uofo mai e whiawe ina le au, ilo lato taimi atoa iai i Samoa nei. Whaatasi ai, ma pasi la iti le whalitali malo, le na malanga atu i whaleolo. Saunu ai le sui le pulenga le whalitali malo le Return to Paradise, ua ta pena lo lato nu, e ala i te ungo le ai o se mitanga fo i le pulenga le whalitali malo, ona o lato malo whaapitoa o taunu ai. O le salulu e taunu ai leisi vaenga muli muli, ma whaatalitali ai mo le stofi, o le lotu whaaftai le malu katoliko Roma i muli vai, ma le savali e le toa Samoa i le taulanga i e pia. Tau el pulenga e to wha isi tama o le pa au mai Peritania, ona tuatuangia i a lato ta longa. O le a whaitau sanga fōle toa Samoa le tātou tunu u,
Matoe a matai ona foi i le asonga fua, o le vai aso fau, se ia le aso lima, wa tau na foi umatama i lato au masani. Tala mai leo, e whātino maliu whātali ai o lato susuenga whaaltu la fono. O nātino maliu e whā ua tau fiai mo susuenga whaaltu la fono e pe on tali mai ai. Le fionga komsina on tanga luengo leo au apa au longo i tino Filipo, ia tātou fesili e au fiai, le tamaitai leo tolu tāsita usangal soifua, na afia se pulfana mamaliu ai. La se kalala ka mai uskengi bunga le leanga ngafanga ile ex-police kai alisa ona sfalaile. O kengi ngi ole lima ola wa fuile. Ola ka o kingo maliu uskengi o le fal maliu. Le mai o ngolonga ai ya la ka fa mai le mesu suenga le ya nga velo la li pokile el corona. Voloka la ma chachi le ex-police. Ja, la kafia, la mga molia, mera. La kafia. Pakali la skolis fulu yang wala wala ka fulu mole. Amsimo. O tau fia leo leli o tu o ia, moli ai le fasioti tangata. Ai itala mai tutonu leli o moli sa leo mua foi. Mai whaapa anga maltamaita i leo o maliu. O le whalavelave na tupu i le waweao le stona i talwai, a o lumana i le kilisimasi. O le isi maliu na tupu le waweao le kilisimasi le tali mai al komsino leo i tātou fasili. O le tama e lua walu tau sangal matua, Samoa lia mua a o soifua e lona tau mwhailea e whaau o le maliu i le isi tama e lua sifu tau sanga. Ma whaau sa fiaile fa ese a inga, le ana ta ai e le lua sifu tau sangal matua, le isi tama lua walu tau sanga, pe on whailo mai komsino leo. E risi maliu le ko mai fale ula ia. Ja, o maliu ngala so tisimasi. I ole almenga. Ja, ole maliu fo ya o fasioki riskam. E mafua i nga aba. Ia. Ja, mele masarumia. Ngole o kamala woki. Ia. Na moria mo inga uang foma attempted murder i le o moria ngele ulo. Se vai kemio se meu yumi ulai. Ala va fakari le mka upunga. E masangi le ele uri. Ina ole kunga le ole kumai le yule. Le fale ole sionga kausonga na karango mai ya ala kuromu ala nga ya lile o nga ho le linga ya parang ma fo no foi da kai do le o por pele o paka o le linga le Maliu pa o lo un forum ka ku i lima nga na de maliu ya O moli ai le li ilua se fulu tausanga i le fasioti tangata. O le isi tama ua molia fo il fasioti tangata i le amatanga o le vāstolwai i samalai ulu. Tala komsina o leo au pa aulongo i tino Filipo le FSS a inga fo ina tupu. Matongi ai el tua ngane le toa lua o lona tua fine i le maata ulu fatafata. Min ko luong ko fingi. Ko luong ko fingi. Kanga kongi longa brother-in-law le maa. Iya. I samalai ulu kongi ama liu lo. Iya, ko pala whakaya mai ton mai o maliu intenopi. Mai lo tau fiel tama ua molia e tali o na molianga il whaamsinonga i le masina fau. Al tangata lona wha lo tau fia ma molia il fasio tangata o le tamana ia fasilo na tali isfulua tau sanga i palisi. Sa noa pa au o le salu o lo moli mawina na whao ngā il whao ngā lima al tama ilo na tali. Ayala i palisi. Nā fo ngā fo molia fo ka fia fo le fasio ka ngā. You said sufulua ka sanga kakala maliu. Ni o longa kali. Te mo ka fasi le awol sar. O le masina fo ia anuali val awe foi le tama le ai tali i le molianga leo whaasanga iai fasio tangata peitai. E ese mai whaalavelave o ta ua ilunga ai le tūlanga wa tele pe on sa nole fionga komsino leo au pa au. Na matua mana ia msaonga le mur kilisimasi. Mausita ia tangata o le tātua tunu u whautuanga na tuinatu. Ai maise o le usita ia, whautuanga i le aweta avale o na nā.
Ia, mole koe fu ia ni kula ia fokuanga fu ia mole kausanga fu o le mai ali vai ka was fia ia le fu ka ko wanga ku sama ku ngol o kausanga fu ia ko kele lo fu poangi kuranga la o ye kuranga la ia kausanga fu ia va ku pe fa fu poanga mo ko fa mga ko kele malule inga ia ka kuanga le sanga le mu kau puanga le file mu kau puanga e wole ingu le ava mo so vai ka vale kau puanga vo e wo fa mo muame e ava malo si foi paki o me anga le pura e me ke lo fa fika o e pura e me vo nka o pu e afia me sa wanga ko mo ai e le ava malo si ale ma fu me ke lo si fa fika me volanga so po ko le maro la ko o fa mo mo ava e celebrate fa ma mga kuni nga so aping o fo kuanga mga kakalo mo fanyilo pa afkaile o wa ulia ko janfo wole fa paki ko nga so yu wala no ele local kulanga o ye se fo kuanga kunga mo le na falo aftai Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana Samoa le ko yaso ha ko nga taya ile loko le tu fa so